ในวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องอานาปานสติและประโยชน์ของมัน Today we will speak about Anapanasati, mindfulness with breathing, and its benefits. เป็นการพูดกันในลักษณะสอบสวน scrutinize ว่าท่านได้เข้าใจผิดเข้าใจถูกอย่างไรที่ไหนลักษณะ scrutinize ดูแล้วมีลักษณะสอบไล่จากสามีดูด้วยตนเองว่าท่านสอบไล่ได้หรือสอบไล่ตก This talk will have the character of a scrutiny for you to scrutinize your own understanding of Anapanasati to see where you understand it correctly and where not. And then it also will be an examination, so you can test yourself to see how well you understand. ท่านจะมีความเข้าใจได้กว้างต่อเมื่อท่านสามารถที่จะมองเห็นประโยชน์นานาชนิดของอานาปานสติการกระทำก็ดีประโยชน์ก็ดีมีลักษณะเป็นหลายชนิดเราจะต้องรอบรู้แล้วเราก็จะทำได้ You will ขอพูดอีกทีครับคือการกระทำก็ดีประโยชน์ของมันก็ดีมันมีหลายแง่หลายมุมหลายชนิดเราควรจะรู้จักทุกชนิด There are many angles and aspects, levels and perspectives to Anapanasati. We should know all of these thoroughly. เมื่อมองดูในแง่ของวิทยาศาสตร์ก็จะเห็นว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถจะกระทำให้เกิดขึ้นมาได้โดยมีเหตุผลหรือการกระทำที่ถูกต้องมันเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์เมื่อทำอย่างนี้ผลก็เกิดขึ้นอย่างนี้เมื่อทำอย่างนี้นั้นผลก็เกิดขึ้นอย่างนี้นี่เรียกว่ามันเป็นในแง่ของวิทยาศาสตร์ If we look at it in terms of science, then we see it in the scientific aspect, that there are certain principles to it, that if we act in a certain way, then certain results will arise. We can then practice according to these principles, exploring them further. And thus we have we can approach Anapanasati scientifically. แล้วมันก็เป็นในแง่ของวิทยาอนามัยที่สามารถนำไปใช้เพื่อมีสุขภาพดีโดยมีอานาปานสติเนี่ยเป็นหลักอนามัยทางร่างกายทางจิตใจทางสติปัญญาเป็นอนามัยไปหมดทั้ง3ทางเลย We can look at it in terms of health and then practice Anapanasati for the sake of good health. Health here has to be good on 3 levels: the good physical health, good
mental health and good spiritual health, or the health of our mindfulness and wisdom. Anapanasati can help us develop all three levels of good health. เนื้อมันก็มีความเป็นศิลปะเอติติกที่งดงามท่านลองสังเกตดูว่ามันมีความละเอียดประณีตสุขุมงดงามแล้วมันก็มีความทำยากทำไม่ได้ง่ายนักก็ทำยากเหมือนกับศิลปะทั้งหลายแต่มันก็มีผลตอบแทนสูงมากมันควรจะรู้จักใช้เป็นอาร์ตในการที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เป็นบุดดิสต์อาร์ตแท้จริง We can look at it in terms of art. Anapanasati is something very refined, subtle, exquisite, and beautiful. And further, it's something very difficult to do. Like all true art, Anapanasati does not come easy. And so we can see Anapanasati as an art. It is in fact the true Buddhist art. เพื่อนที่เป็นฝรั่งเขามาสะสมแสวงหาสะสมบุดดิสต์อาร์ตเป็นพระพุทธรูปเป็นไม้แกะสลักเป็นภาพเขียนเป็นอะไรต่างๆก็สนใจโบสถ์เจดีย์วิหารที่สวยงามเขาเรียกมันว่าบุดดิสต์อาร์ตท่านบอกเขาว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่เคยรู้จักสิ่งเหล่านี้และไม่ใช่อาร์ตของบุดดิสต์มันเป็นอะไรก็แล้วแต่อาร์ตของบุดดิสต์ก็คือวิธีที่ฉลาดละเอียดประณีตที่จะกำจัดความทุกข์ออกไปจากจิตใจอย่างสวยงามเป็นบุดดิสต์อาร์ตA European friend is very interested in Buddhist art, and he collects all kinds of Buddha images and carvings, paintings. He's very interested in the architecture and decoration of temples and monasteries and things. And he calls all of this Buddhist art. And we've told him, no, none of this is Buddhist art. The Buddha didn't know anything about any of this so-called Buddhist art. That's not the real Buddhist art. Buddhist art is a very subtle, refined method, is any subtle and refined way of eliminating dukkha from the mind. This is the real meaning of Buddhist art, not all that material stuff. นี่ดูต่อไปในฐานะที่เป็นธรรมะคำนี้โดยเนื้อแท้แปลว่าหน้าที่นี่ก็คือจะช่วยให้รอดช่วยเกิดความถูกต้องสำหรับการรอดเลยไปถึงหลักทางวิทยาศาสตร์ไบโอโลจีที่ว่า the fittest survival จะทำให้เหมาะสมที่สุดถูกต้องที่สุดสำหรับจะมีชีวิตรอดอยู่การทำอานาปานสตินั่นแหละเป็นวิธีที่จะทำให้เกิดความเหมาะสมที่สุดสำหรับจะมีชีวิตอยู่อย่างนี้ธรรมะคือหน้าที่แห่งความรอด We can look at Anapanasati in terms of Dhamma or Dharma, which first of all means duty for the sake of survival. Duty is that which brings about a correctness, a rightness, which is the necessary quality for survival, which reminds us of the biological principle of
survival of the fittest. Anapanasati is a means of developing true fitness of the body, mind, and wisdom so that we can truly survive. แม้เราจะมองดูในแง่ของศาสนา religion มันก็เป็นได้เต็มที่แต่เราต้องตีความแปลความของคำว่า religion ให้ถูกต้องลิกคือเล็กเป็น observance ที่ทำให้เกิดการผูกพันกันระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุดการกระทำที่มีผลทำให้เกิดการผูกพันกันเข้าระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุดนี่ความหมายของคำว่า religion ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วการทำอานาปานสติเป็นตัวศาสนาเป็นหัวใจของศาสนาเลย If we'd like, we can even look at this in terms of religion. But when we speak of religion, we should always be careful to interpret the word religion carefully and correctly. Literally, we can analyze it, and it comes to mean the observances or practices which lead to a bond or to ties between humanity and the highest thing. If we understand religion in this way, as the observances which bind humanity to the highest thing, then we can see that Anapanasati is religion itself, that it's the heart of religion. ในความหมายทั้งหมดนี่ท่านลองใคร่ครวญดูสกรูตินไนซ์ดูว่าท่านได้ทำถูกต้องสามารถจะนำไปใช้ในประโยชน์ทั้งหมดนี้ได้หรือยัง All of these can be now scrutinized by you. You can take a good look and see whether you understand all of this or not, and whether you're able, whether your understanding of Anapanasati and your ability to practice it are capable of bringing all of these benefits. ในที่สุดท้ายมันจะใช้อย่างไสยศาสตร์ก็ได้ superstition คือว่าจะเป็นเครื่องมือแสวงหาmagic power อะไรต่างๆอย่างที่เรียกว่าเป็นไสยศาสตร์นี่ก็ยังได้และได้เคยใช้มาแล้วมากมายแต่คนหลัง Finally, we can even look at it in terms of superstition, meaning that thinking about Anapanasati as a way of finding and developing different kinds of magic powers. Even this can be done. There are people who put forth all kinds of effort and energy in order to do so. แล้วท่านก็สังเกตเห็นเองแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยมันทำโดยทางลมหายใจผ่านทางการหายใจโดยวิธีการหายใจเป็นการหายใจพิเศษจนกระทั่งว่าเป็นการหายใจที่ควบคุมโลกได้เราจะไม่อยู่ใต้อำนาจบีบคั้นของโลกเราจะควบคุมโลกให้เป็นไปตามความต้องการของเราถ้าเรารู้จักหายใจอย่างครบถ้วนถูกต้องทุกวิธีตามแบบของอานาปานสติมันจะเป็นการหายใจที่ควบคุมโลกทั้งโลกได้ Now you've seen for yourself that
this kind of meditation is totally based in the breathing. It uses the method of breathing. And so Anapanasati is a way of breathing. It's a very special kind of breathing that can control the world. If we know how to breathe correctly, we can govern the mind or master the mind so that it doesn't get caught up in the world, and so we can say it is master of the world. This is a very special thing, to be able to breathe in such a way that it masters the world. คำว่าควบคุมโลกในที่นี้หมายความว่าความเป็นบวกหรือความเป็นลบที่มันมีอยู่ในโลกมันไม่สามารถทำอะไรแก่เราไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแก่เราเราจะปกติอยู่ได้อยู่เหนืออิทธิพลของไอ้ความเป็นบวกหรือความเป็นลบที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันได้ When we say that, when we talk about mastery of the world, we mean that the mind is no longer influenced by the positiveness and negativeness which exists in the world. Instead of being under the power of these influences, the mind remains in its normal, original, natural state. And so, this is what we mean by having mastery over the world, because it has mastery over these positive and negative things that we come across in our everyday life. คอยสังเกตได้ดูที่การหายใจอย่างน้อยเนี่ยมันมีตั้ง3แบบการหายใจอย่างหยาบคือหายใจอย่างแรงหายใจสุดเหวี่ยงของการหายใจนี่มันมีผลว่าการหายใจเข้าเต็มที่ท้องมันกับแฟบเข้าไปส่วนท้องส่วนล่างมันแฟบเข้าไปส่วนบนส่วนอกต่างหากที่มันจะพองขึ้นนั่นการหายใจเข้าทำให้ท้องแฟบนี่มันผิดกับที่ท่านเคยพูดหรือเคยสังเกตการหายใจออกนี่มันจะทำให้ท้องป่องมาท้องส่วนล่างป่องมามันแฟบส่วนบนที่เป็นหน้าอกแม้เพียงเท่านี้ท่านก็ต้องสังเกตดูเดียวมันผิดกับที่คนเขาพูดกันอยู่การหายใจเข้าพองการหายใจออกยุบมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะลองดูเองหายใจเข้าสุดเหวี่ยงท้องข้างล่างกลับยุบมาพองข้างบนหายใจออกสุดเหวี่ยงอกข้างบนกับยุบท้องข้างล่างกับพองนี่มันก็เป็นแบบหนึ่งแล้วที่มันมีผลแก่ร่างกาย If we observe, we can see that there are 3 basic kinds of breathing. There's very short breathing, where we breathe very quickly, very short, shallow, and fast. Then there's another kind of breathing where when we breathe in, we inhale to the limit. And when we exhale completely. In this kind of breathing, as we breathe in, the chest expands, but in the end, the abdomen contracts. And then as we exhale, the chest deflates and the abdomen will push out. This is the opposite of how we think it is. When people describe the breathing,
they say when you breathe in, the stomach goes out, and when you breathe out, the stomach goes in. But if we inhale to the limit, to the fullest extent, we'll see that it's the other way. That in fact, on a very deep, full inhalation, the abdomen will contract a bit. And as we breathe out, the abdomen will expand. So this is something, and this has tremendous, certain, very powerful influences on the body. ทีนี้อีกชุดหนึ่งคือไม่บังคับเราไม่บังคับเราปล่อยไปตามธรรมชาติธรรมดาหายใจตามธรรมดาพอสมควรมันก็มีผลอย่างที่เรารู้ๆเลยพูดกันอยู่แล้วว่าหายใจเข้ามันพองออกหายใจออกมันยุบเข้านี่ถ้ามีการหายใจอย่างธรรมดาไม่มีบังคับเลยหายใจเข้ามันก็พองออกหายใจออกมันก็ยุบตรงๆง่ายๆอย่างนี้นี่ก็อีกแบบหนึ่งชุดหนึ่ง Another style of breathing is just to let it go on naturally. Let the breathing happen in an ordinary, natural way without regulating or control it. And then you'll have the kind of breathing you're familiar with. When we inhale, the abdomen expands. When we exhale, it deflates. And so, to just breathe in an ordinary, natural way without any regulation or control will lead to this third kind of breathing. ทีนี้อีกชุดหนึ่งอีกระดับหนึ่งเป็นชุดที่สามหมายถึงลมหายใจที่ละเอียดแล้วที่หายใจที่ละเอียดที่ระงับแล้วโดยเฉพาะในขั้นจตุตถฌานจะหายใจเข้าหรือจะหายใจออกก็ไม่มีพองไม่มียุบไม่มีพองไม่มียุบไม่มีการพองออกหรือยุบเข้าไม่มีการหายใจเข้าออกเพราะว่าการหายใจนั้นประณีตละเอียดมากเกินไปจนเกือบจะไม่เป็นการหายใจนี่หายใจอย่างนี้ไม่มีพองไม่มียุบ Excuse me, I confuse things a little bit, but now we come to the third kind. The first kind was this very, very extreme, long, deep breathing. The second is just the ordinary breathing when we let it go. And now a third kind of breathing, a third style of breathing, is the very subtle and refined breathing that takes place when we are in jhana. Jhana is when the mind is totally focused on one object to the degree that it only knows that object, which is an inner mental object, and there's no awareness of physical things, of the senses, of sights and sound and so on. There's just this inner mental object. When the mind is in one of the different levels of jhana or absorption, the breathing becomes very, very refined. And in this, it's so refined that there's no expansion and contraction of the abdomen. The breathing is so subtle. And this is beyond what most people know, but the breathing is so subtle that the abdomen neither expands or contracts. This is the third kind or style of breathing. ท่านควรจะศึกษาดูทั้งสามชุดสามประเภทพวกหายใจหยาบหายใจแรงบังคับมากสุดเวียงบังคับสุดเวียงมันมีผลว่าหายใจเข้าท้องข้างล่างยุบหายใจออกท้องข้างล่างพองที่มาชุดธรรมดาหายใจธรรมดาตามปกติตามธรรมดาหายใจเข้ามันก็พองหายใจออกมันก็ยุบแต่ในชุดพิเศษที่ลมหายใจละเอียดจนถึงที่สุดแล้ว
ไม่จะหายใจเข้าหรือหายใจออกมันก็ไม่มีการพองหรือไม่มีการยุบท่านลองศึกษาได้ท่านลองดูได้เรื่องนี้ท่านลองดูได้แม้จะยังไม่เป็นถึงที่สุดก็ลองดูได้หายใจหยาบที่สุดหายใจธรรมดาที่สุดหายใจละเอียดที่สุดศึกษาเรื่องลมหายใจอย่างนี้ดู So these three types of breathing which you can study and investigate. You can study these until you can breathe in all these different ways. First kind is a coarse, very strenuous, deep kind of breathing. The deepest, the longest kind of breathing, where we make the breath very deep to the degree that when we breathe in, the abdomen contracts, and when we breathe out, it expands. Then there's the second kind of breathing that is very ordinary, normal, and natural, the result of which is the abdomen expands on the in-breath and contracts on the out-breath. And then there's the third kind, the very subtle, very refined breathing from when there is jhana, where there is neither, whether we're breathing in or breathing out, there is no contraction or expansion of the abdomen at all. So there are these three different ways of breathing, or aspects of the breathing, which you can study until you know them very well. ในชีวิตประจำวันของเราบางเวลาสิ่งแวดล้อมเราทำให้เราเกิดemotion อย่างหยาบอย่างมากแล้วก็สู้มันด้วยลมหายใจอย่างหยาบแล้วก็ทำให้ละเอียดจนเป็นธรรมดาแล้วก็ทำให้ละเอียดที่สุดจนไม่มีความหมายอย่างนี้ความเป็นบวกหรือความเป็นลบที่เกิดในชีวิตประจำวันเราสามารถขจัดอิทธิพลอินฟลูเอนซ์ของมันออกไปเสียได้โดยเราหายใจอย่างถูกวิธีอย่างเหมาะสมกับอิโมชันนั้นอย่างนี้เราจะเรียกว่าเรามีลมหายใจที่ควบคุมโลกได้ In everyday life, we're surrounded by all kinds of things, and often different emotions are coming up. And a lot of times they're rather crude or coarse emotions that have been stirred up by situations in the world around us. We can remove these coarse emotions by breathing in a properly coarse way, by taking these very deep, strenuous breaths. We can gain control of the emotion, and then by successively refining the breath, calming the breath, so that it becomes normal and natural, we can calm that emotion away, and we can make the breathing even more and more subtle, so that the emotion totally disappears. If we know the right way of doing it, if we have the right method, we can master all these emotions that arise in ordinary life, all of which are stirred up by the influence of positiveness and negativeness. And so having this way of breathing, knowing how to use it, is to be able to master the world, because we can master all these positive and negative things which give rise to the emotions. ถ้าเรามีความรู้เราสามารถที่จะต่อสู้หรือควบคุม emotion นี้ได้โดยวิธีของอานาปานสติต่างๆ
อย่างถูกฝาถูกตัวถูกคู่กันนี่ชีวิตนี่มันจะสนุกเหมือนกับเล่นกีฬามันเล่นกีฬาสนุกเหมือนกับเล่นกีฬาชีวิตนี้ไม่มีความทุกข์เลย We are able to control all of the different emotions that can get stirred up in life if we are skilled in practicing Anapanasati. In this way, we can deal with whatever happens. And then these emotions stop being such problems. They're no longer tumultuous, absorbing things. And then when life isn't troubled by all these different emotions, it becomes very enjoyable. Life becomes fun. It's like a sport when we have the ability to eliminate these emotions by using Anapanasati, knowing the right way to breathe and being able to breathe in that way according to the different situations and circumstances of life. นี่เป็นการกล่าวถึงอานาปานสติหรือประโยชน์ของอานาปานสติอย่างคร่าวๆอย่างทั่วๆไปทีนี้ก็จะมาดูกันเฉพาะเทคนิคว่าอานาปานสติคือการหายใจเข้าออกนี่คืออะไร So we've been speaking of the benefits of Anapanasati in a general way. We haven't gone into too much detail. Now we will speak about how to practice it, to speak about the method of breathing in and out that will lead to these various benefits. เรามีการบัญญัติคำเฉพาะอานาปานสตินี่คือการกำหนดจิตที่สัจธรรมความจริงของธรรมชาติความจริงของธรรมชาติเรียกว่าสัจธรรมกำหนดที่สัจธรรมของธรรมชาติอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วก็หายใจเข้าออกอยู่ด้วยการกำหนดนั้นนี่เป็นบทนิยามของคำว่าอานาปานสติ We define Anapanasati as paying attention to, taking particular note of a certain truth or any truth of nature, and while marking that or noting that truth, we are aware of the breathing in and breathing out. This is our definition of Anapanasati. แม้แต่ลมหายใจที่หายใจเข้าออกดูมันก็เป็นความจริงของธรรมชาติมีอยู่ตามธรรมชาติเป็นตัวธรรมชาติที่ขาดไม่ได้ดังนั้นเพียงแต่กำหนดที่ลมหายใจก็เรียกว่ากำหนดอยู่ที่ความจริงของธรรมชาติอย่างหนึ่งแล้วแม้เป็นขั้นต้นที่สุดแล้วก็กระทำอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกและหายใจเข้าอานาปานสติกำหนดอยู่ที่สัจธรรมของธรรมชาติอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วหายใจออกหายใจเข้าอยู่ Even at the very beginning, when there is just awareness, paying attention to breathing, the ordinary breathing in and out, still, this breathing is a fact, a reality of nature. This breathing is part of nature. It happens naturally. And so we can pay attention to, we can note this breathing in and out as a truth of nature.
And we can continue practicing this as we breathe in and out. So we define Anapanasati, whether in the beginning stages or later, as being the noting of a truth of nature while breathing in and breathing out. เมื่อเรากำหนดอยู่ที่ลมหายใจมันเป็นการกำหนดและรู้ fact ทุกอย่างเกี่ยวกับลมหายใจมันไม่ใช่รู้แต่เพียงลมหายใจมันรู้ความจริงความเป็นอยู่สิ่งเกี่ยวข้องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับลมหายใจทุกอย่างทุกชนิดตามที่ท่านจะรู้ได้เมื่อท่านทำอานาปานสติที่ครูอาจารย์เขาอธิบายให้ฟังว่ากำหนดอะไรบ้าง Anapanasati means knowing all of the things connected with the breath. It isn't just knowing the breathing itself, but it's to know the various things arising with the breath and associated with it. As your instructors have explained to you, there are a number of things happening, and correct Anapanasati practice is to know and understand, to pay attention to these different things. ต่อมาเราก็กำหนดเวทนานี่เป็นความจริงหรือสัจธรรมของธรรมชาติที่ละเอียดหรือสูงขึ้นมาในฐานะเป็นสิ่งที่เราได้รับอยู่ตลอดวันในชีวิตประจำวันไอ้สิ่งที่เรียกว่าเวทนาเราจะสังเกตรู้จักมันให้ดีรู้จักมันให้ดีแล้วก็รู้จักหน้าที่ของมันแล้วก็รู้จักอิทธิพลของมันแท้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเวทนาเรารู้จักหมดนี่อานาปานสติที่เกี่ยวกับเวทนา One of the things happening are the vedana, the feelings. And so we investigate these feelings. We see how they are connected to the breathing, how they arise while practicing Anapanasati. We see their causes. We see what they are like, what their function is, and what the results of these feelings are. We investigate all the facts of the feelings. This is another stage, an area of our practice of mindfulness with breathing. ท่านจะมองเห็นได้เองว่าไอ้ปัญหาของมนุษย์นี่มันรวมอยู่ที่เวทนาที่ได้รับจากสิ่งรอบด้านสิ่งแวดล้อมทั้งหลายทั้งปวงมันให้เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งแก่เราแล้วมันเป็นบวกบ้างมันเป็นลบบ้างมันทำให้เรายุ่งยากเรารู้จักมันเสียให้ดีรู้จักให้ชัดเจนให้ถูกต้องอย่าให้มันทำให้เกิดปัญหายุ่งยากขึ้นมาเนี่ยกำหนดความจริงของธรรมชาติที่เป็นเวทนาเราก็สามารถที่จะอยู่เหนือโลกทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราบังคับเวทนาได้ไม่เกิดความทุกข์เพราะเหตุนั้นเนี่ยประโยชน์อย่างยิ่งของการกำหนดเวทนา We're surrounded by things which give rise to these feelings. As we experience all the things in this world, in this life, various kinds of vedana are arising all the time. In Anapanasati, we pay attention to these feelings until understanding them thoroughly. And when we really know the feelings, then we are not deceived by them. Instead, the mind is above the feelings. This means that the feelings no longer have the ability to influence and control the mind.
And so the mind is above the feelings and cannot be tricked by these different things in the world which cause the feelings. In this way, the mind is able to be above the world, is free of the world, because these feelings doesn't get the mind all caught up in things. This means that we no longer make problems out of things in the world. Things in this life are free of trouble because the mind is above the Vedana. ที่นี่ก็มาตัดเต็ปที่สามคือรู้สัจธรรมของธรรมชาติที่ละเอียดออกไปคือจิตรู้เรื่องจิตนี่ก็เป็นสัจธรรมของธรรมชาติต้องขอให้ท่านสังเกตดูว่าอะไรมันรวมอยู่ที่จิตจิตเป็นผู้คิดเป็นผู้รู้สึกเป็นผู้ยึดมั่นเป็นผู้อะไรหลายอย่างมันรวมอยู่ที่จิตเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของชีวิตหรือว่าเป็นเจ้าของชีวิตเราจะต้องรู้จักจิตให้ถูกต้องอย่าให้มันเกิดปัญหาใดๆขึ้นมาเพราะสิ่งที่เรียกว่าจิตเรารู้จักทุกๆชนิดจนควบคุมได้ตามที่เราต้องการเราจะต้องศึกษาทุกชนิดจนเรารู้จักเลือกเอาชนิดที่ว่าควรจะอยู่ในชีวิตประจำวันนี่อานาปานสติที่สาม Next comes the mind. Of course, in all experience there is the mind as the experiencer of the experience, as the one who knows these things. And so we come to investigate all the different minds that can arise. By this we mean investigating the different states of mind, getting to know all the different states of mind that can occur, not only while practicing Anapanasati, but the different states of mind that can happen in life. Then when we know these thoroughly, we train to be able to master these states of mind. The more we do this, the more then that we can live free of problems. The mind is the center of life, because all life and experience happens to the mind and through the mind. So the life is the center, or the mind, the citta is the center of life. We can call it even the owner of life. When this mind understands those different states of mind and can control them or master them, then it's possible to find the state of mind which is most appropriate, which is most proper for living our ordinary daily lives. And then we can live without any problems and troubles. ทีนี้เราก็มาถึงตัดที่สี่สัจธรรมของธรรมชาติในขั้นนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นความยึดมั่นถือมั่น attachment ที่มันมีอยู่ในชีวิตตลอดเวลาถ้าเรายังเป็นคนธรรมดาอยู่เราจะมี attachment ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลานี่เราจะรู้จักมันจะหยุดมันจะควบคุมมันจะเลิกล้างมันคอยศึกษาในชีวิตว่ากำลัง attach อะไรอยู่ And then a fourth truth of nature is the fact of attachment. And so then we must study, we must investigate this truth of nature, that there is attachment, and see the various attachments that there are and the things we are attached to. If we investigate this thoroughly, we will
no attachment will understand it, we'll be able to stop attaching to things, and we can finish all attachment if we investigate this truth of nature deeply. ในภายนอกถ้าดูกันในภายนอกเราก็ attach สิ่งภายนอกในครอบครัวบุตรภรรยาสามีทรัพย์สมบัติเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง attach นี่อยู่ในภายนอกที่ในภายในก็ attach ในความรู้สึกที่มาจากภายนอกก็ได้แต่มันเข้าไปเป็นความรู้สึกในภายในเป็นบวกหรือเป็นลบแล้วก็ attach มันหรือแม้ที่สุดมัน attach อยู่ในร่างกาย attach อยู่ในเวทนา attach อยู่ในตัวจิตเองนี่ก็เป็น attach ละเอียดที่เป็นภายในเราจะรู้จักมันให้ทั่วถึงว่า attach อะไรอยู่ในลักษณะอย่างไร We can observe and see that there are many different things to which we're attached. There are the external things, the things out there in the world, and we all have a number of attachments to things outside ourselves. And then there is attachment to the body, attachments to our own bodies and the physical sensations connected with this, having these bodies. And then there are the feelings, the perceptions, the thoughts, the states of mind which we attach to, which is an inner kind of attachment, attaching to all these feelings and thoughts and things within ourselves. So we can see many, many different things to which we're attached, both external and internal. It's important to understand all these different things. โดยใจความในขั้นนี้ก็เราดูความจริงของสิ่งที่เรากำลัง attach อยู่จะเป็นภายนอกหรือภายในก็ตามว่าไอ้สิ่งใดที่เรา attach อยู่นั่นสิ่งนั้นมันก็ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเรื่อยไปยึดข้ามันก็เป็นทุกข์แล้วมันไม่มีอัตตาสาระอะไรที่จะเข้าไปยึดถือได้นี่เราจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรื่อยขึ้นไปตามลำดับจนถึงอันสุดท้ายที่เรียกว่าอตัมมยตา attach นั่นก็จะละลายออกแล้วก็หมดสิ้นไปนี่เป็นเรื่องของอานาปานสติขั้นที่ 4 The essence here is to see the truth, the reality of all the things we're attached to. Whether they're internal things or external things, we need to see them as they really are. We need to see their truth. To directly realize that these things are impermanent, that they're changing all the time, that all of these objects of impermanence are dukkha. If we attach to them, they become dukkha, and that they are not self, that none of these have any substance or essence that can be attached to as self. When we see the truth of these objects of attachment, then the attachment itself dissolves, fades away, and ends. This is what this fourth area of our practice is about, to see the truth of attachment and of the things we're attached to. การปฏิบัติในข้อที่4คือควบคุม attachment ให้ได้นี่มีประโยชน์ที่สุดขอให้สนใจเป็นพิเศษเราควบคุม attachment ได้นั่นน่ะมันมีประโยชน์ในการที่จะมีชีวิตอยู่เพราะว่าเรา attach ในสิ่งใดสิ่งนั้นน่ะมันจะเรียกว่ากัดเรามันเป็นความหนักขึ้นมาเพราะ attach
แล้วก็มีความทุกข์ขึ้นมาเพราะ attach อะไรว่ามันกัดเรา attach ในสิ่งใดสิ่งนั้นมันจะกัดเราไม่ว่าสิ่งไรไม่ว่าสิ่งไรภายนอกก็เหมือนกันภายในก็เหมือนกันในเรื่องของวัตถุสิ่งของทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงบุตรภรรยาสามีครอบครัว attach เมื่อไรก็กัดเมื่อนั้นในภายในก็เหมือนความรู้สึกต่างๆนี่ attach เมื่อไรก็กัดเมื่อนั้นเมื่อเราไม่ attach มันก็ไม่กัดนี่มันเป็นอาร์ตชั้นเลิศเป็นเอติสติกว่ามันไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการที่มีชีวิตอยู่ในโลก Through practicing this fourth stage of Anapanasati, we develop the ability to control or to master attachment. This means that we can live without it, we can live free of attachment in ordinary life. Whether it's external things or internal things, as soon as we attach to something, it bites us. It gets heavy, and when we're attaching to things, this heaviness is dukkha. So all these different things, whether things outside us are husbands and wives, children's homes, cars, possessions, jobs, societies, all these things, money, silver, jewelry, clothing, attaching to any of these bites us, makes these things heavy and burdensome, and turns things into dukkha. Or if it's things inside, all the various experiences we have, all of these experiences, if we attach to them, become heavy. These heavy experiences then bite us. They are dukkha. But by practicing this fourth stage of Anapanasati, we are able to master attachment, and then neither the things outside or the things inside can bite us. They can't bite us, they don't become heavy, they don't stir up dukkha. This is the wonderful benefits of mastering this fourth stage of mindfulness with breathing practice. คือคนทั้งหลายทั้งปวงอาจจะรวมทั้งหลายอยู่ด้วยมันจะมีความคิดและความเชื่อว่าเราต้องมี attachment ชีวิตต้องมี attachment ถ้าไม่มี attachment มันจะไม่ทำอะไรเขาจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าความจริงของอานาปานสตินี่มันกลับบอกตรงกันข้ามว่าเราสามารถจะทำอะไรได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องมี attachment ผลก็ต่างกัน attach สิ่งใดสิ่งนั้นมันก็กัดไม่ attach มันก็ไม่กัดมันเราก็ทำหน้าที่ต่างๆในชีวิตนี้ได้โดยที่ไม่กัดชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของเพราะไม่มี attachment. The vast majority of people, and this probably includes you as well, think that it's impossible to do anything in life without attachment. Most of us think that if we don't attach, we won't be able to do anything. But through practicing correctly and thoroughly, Anapanasati will tell you that we can do anything, we can do everything without having to attach to it. As soon as we attach to something, it bites us. As soon as there is attachment, it bites us and gets heavy. But through Anapanasati, we discover that we can do anything without attaching to it. We can perform all our duties freely without any attachment. And then these things don't bite their owner when we can do them without attachment. And life that doesn't bite its owner is a life that isn't heavy and is free of dukkha. So we can find out that we can do anything
without attachment. attach นี่ดูกันให้ละเอียดมันจะเห็นได้ว่ามันเป็นหลายความหมายแล้วก็ละเอียด attach to clinging to grasping at แล้วแต่จะเรียกหลายอย่างนั้นทุกชนิดเรียกว่า attachment attach ในสิ่งใดเราก็สูญเสียอิสรภาพไม่มีเสรีภาพคือเราเป็นทาสของสิ่งนั้นหรือสิ่งนั้นมันทำให้เราเป็นทาสเราก็สูญเสียอิสรภาพสติปัญญาไม่มีอิสรภาพจะทำอะไรได้ล่ะเพราะ attachment มันเอาไว้เป็นทาสเป็นทาสไปแล้วสติปัญญาไม่มีอิสระที่จะคิดจะทำเราจึงต้องเอา attachment ออกไปเสียว่าจิตนี่ก็จะมีเสรีภาพในการที่จะคิดในการที่จะทำในการที่จะตัดสินใจโดยเฉพาะนี่ประโยชน์ของ attachment ของ non attachment Attachment has many aspects. When we talk of attachment, we also mean to cling. It also means clinging to and grasping at. And there are other words we could bring in as well. Whenever the mind attaches and clings to something, then it loses its freedom immediately. And when the mind that loses its freedom then becomes a slave to that whatever thing it is attached to. So the result of attachment is to become enslaved to things, to throw away one's freedom in order to become the slave of objects outside ourselves as well as inside of ourselves. Through practicing Anapanasati, however, we can find out how it is to relate to things in freedom, how to deal with life and all the experiences of life without attaching to any of it, in order to be truly free. And when we're really free, then we're not enslaved to any of these things. This freedom, this true independence is a benefit of practicing Anapanasati. เมื่อมี attachment แล้วมันก็ต้องมี emotion เลวร้ายหลายอย่างเกิดขึ้นเช่นความรักเกิดขึ้นก็กัดความโกรธเกิดขึ้นก็กัดความเกลียดเกิดขึ้นก็กัดความกลัวเกิดขึ้นก็กัดความตื่นเต้นก็เกิดขึ้นก็กัดที่ตกกังวลก็กัดอะไรอาวรณ์ก็กัดอิจฉาริษยาก็กัดความหวงก็กัดความหึงก็กัดสิ่งเหล่านี้ท่านจะควรจะรู้จักคือผ่านมาแล้วแต่ท่านไม่สังเกตว่ามันกัดอย่างไรอย่างนี้เราจะไม่ attach ในสิ่งใดก็ไม่มีสิ่งเลวร้ายเหล่านี้ที่จะกัดจิตใจของเราจิตใจฟรีก็ทำงานได้ดีเพราะจิตมันฟรีอิสระ Whenever we attach to something, this attachment stirs up all kinds of emotions, and then these emotions bite us. Greed bites us, anger bites us, hatred bites us. When fear comes up, it bites us. Excitement, envy, jealousy, possessiveness, all of these, boredom, all of these bite the mind. Attachment is the cause behind all these emotions which bite our minds, which bite life. But when there's no attachment, we are free of all these emotions, and there's nothing to be bitten, there's nothing to bite. And so we are free.
This is what we really mean by freedom, where none of these harmful emotions can bite us. ดูให้ชัด ให้จริงจังเราก็จะเห็นว่าเมื่อเรากำลังทำงานอะไรตามหน้าที่อยู่ที่ออฟฟิศของเราถ้าเรามี attachment ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ที่ไหนจิตก็ไม่เป็นสมาธิมันก็ทำไม่ได้ดีมันไป attach ที่อื่นก็ทำงานไม่ได้ดีแม้ว่ามันจะ attach ในตัวเราเองที่กำลังทำงานอยู่หรือ attach ในตัวการงานที่เรากำลังกระทำอยู่จิตก็ทำไม่ได้ดีนั่น attach อยู่ในตัวงานที่เรากำลังกระทำจิตมันก็โง่จิตมันก็มืดมันก็ทำไม่ได้ดีจิตต้องเกลี้ยงจิตต้องฟรีจิตต้องสว่างสวยไม่มี attachment อะไรแล้วก็ทำงานได้ดีมันจึงทำงานโดยที่ไม่ต้อง attach ในการงานที่กำลังกระทำไม่ต้อง attach ในตัวชีวิตตัวผู้กระทำไม่ต้อง attach ในผลที่จะได้รับข้างหน้าไม่ attach ไปหมดจิตเกลี้ยงจิตสามารถทำได้ดีที่สุดแล้วผลก็เกิดขึ้นเองอย่างนี้ประโยชน์ของการที่ไม่ attachment มันเป็นอย่างนี้ And when the mind is free, then we can do all the kinds of work that need to be done. We can observe this if we dare. For example, when we're in the office at work or wherever we work. If you observe, you'll see that when at work, in our office or someplace, if there's not good concentration, the mind will attach to things. And then when the mind is attached to something, it's off with the attachment. The mind isn't with the work that we're doing. And so because of attaching to different things while working, we are unable to work properly. We don't do a good job. Even if we attach to ourselves as the one doing the work, then we're unable to put our attention fully on the work itself. Even attaching to the work and to what we expect to get from the work, all of this attachment will impede the mind, will interfere with the mind's ability to work. So because we often work with so much attachment to other things, to ourselves as the worker, to the work being done, the fruits of the work, we often don't do a very good job. But when we have the ability to overcome attachment, when the mind is free of all this attachment, when it's free of the work itself, when there's no attachment to this life that is doing the work, when there's no attachment to the results, the fruits of the work, then we can really work. When there's no attachment, the work can be done in the most efficient and best way. This is one of the great benefits of non-attachment, that one can finally work properly. ท่านจะมองเห็นได้ไม่ยากครับว่าเราสามารถที่จะหาเงินทำอาชีพหาเงินได้โดยไม่ต้อง attach ในเงินเราได้เงินมาโดยไม่ต้อง attach ในเงินเรามีเงินไว้โดยไม่ต้อง attach ในเงินเราจะใช้เงินใช้เงินก็ต้องไม่ต้อง attach ในเงินเราจะให้เพื่อนให้ฝูงจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้โดยไม่ต้อง attach ในเงินนี่ปัญหามันก็ไม่มีชีวิตนี่ไม่ถูกกัดพอ attach ในเงินเมื่อใดอย่างไรเท่าไรมันกลายเป็นของกัดเราขึ้นมาทันทีไปสังเกตดูเราหาเงินได้โดยไม่ต้อง attach มีเงินได้ใช้เงินได้อะไรได้โดยไม่ต้อง attach ในเงินนี่จะเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วๆไปที่กำลังมีอยู่
one thing you can observe yourself is that it is possible to search, to work for money, to earn money, and then without any attachment. And then it's possible to receive that money without attachment, and then to keep it somewhere in the bank or in wherever, so that we have it available when we need it without attachment. It's possible to use the money to buy the things that we need without any attachment. It's possible not to be attached to the money itself, to its use, and to the things we buy. This is something that each of us can observe for ourselves by practicing correctly. This is a very big problem for most people in the world. The problem of money, earning money, keeping money, buying things, using the money itself are things that many people are quite attached to, and it creates many problems. But we can find for ourselves that it's possible to earn, receive, store, keep, and use money without being attached to any of it in the least. This is the benefit of being free of money, free because of non-attachment. เรื่องที่จะดูออกไปต่อไปก็เช่นครอบครัวมีครอบครัวได้โดยไม่ต้อง attach เมื่อไม่ attach ครอบครัวก็จะเป็นเพื่อนที่ดีเป็นการช่วยกันสร้างครอบครัวสร้างชีวิตสร้างสิ่งที่ควรจะสร้างมันก็ได้รับประโยชน์พอเรา attach ครอบครัวก็จะกลายเป็นภูเขาเลยเป็นภูเขาใหญ่ๆมาสวมทับอยู่บนเราถ้าเราไป attach มีศิลปะอันสูงสุดไม่มี attachment ในสิ่งใดก็ไม่มีสิ่งใดที่จะกัดเราหรือท่วมทับเราอย่างนี้นี่ประโยชน์ของ non attachment. And then there are our families. It's possible to have families, to be members of a family without any attachment. It's possible to instead, when there's no attachment to the family, to being a member of a family, then the family just becomes a group of friends helping each other to build a good family and to work together to build a good life. But when we attach to the family, it's a whole other story. Because of attachment, the family becomes a huge mountain that is on top of us. When this mountain is on top of us, it flattens us, it smashes us. But when there's non-attachment, one can be a member of a family without any trouble. Then the family doesn't bite us. There's no dukkha or problems due to the family. This is the benefits of non-attachment. This is the benefits of being free. เรื่องข้างนอกเสร็จไปแล้วทีนี้ก็มาดูเรื่องข้างในตัวชีวิตนั่นเองในแง่ไหนในความหมายไหนตัวชีวิตนั่นเองพอไป attach เข้าเท่านั้นก็จะกลายเป็นปัญหาขึ้นมาทันทีจะเป็นความมืดจนไม่รู้ว่าจะจัดการกันอย่างไรแล้วมันก็มีกิเลสหลายอย่างเกิดขึ้นเพราะ attach ไปยุ่งกันไปหมดชีวิตนี่มันก็กลายเป็นความทุกข์ทรมานความร้อนเป็นปัญหาขึ้นมาไม่เรียบร้อยไม่ราบรื่นไม่เยือกเย็น So we've looked at a few external things. Next, let's look inside.
We can take life itself, life in all its different aspects and meanings, in any aspect of life. If we attach to it, it becomes a problem immediately. As soon as we attach to life, we make a problem out of it and make trouble for life. And then life is a source of all kinds of dukkha. But when there is life without any attachment to it, then life is free. It's not heavy and it doesn't bite its owners. If we can live life without attaching to it, this is a tremendous benefit. แม้ที่สุดแต่สิ่งที่เรารักและพอใจกันอย่างยิ่งคือตัวความสุขในระดับไหนก็ตามที่เป็นตัวความสุขที่เรียกกันว่าความสุขหลายๆระดับพอ attach เข้ามันกลายเป็นกัดทันทีมันกลายเป็นสัตว์ร้ายกัดทันทีคือกลายเป็นความทุกข์ในความสุขที่เราหวังอยู่ขนขวายอยู่พยายามอยู่เนี่ยพอไป attach แล้วมันก็กลายเป็นสัตว์ร้ายกัดเราทันทีก่อนจะได้มาก็กัดแล้วได้มาแล้วก็กัดแล้วมีไว้ก็กัดแล้วถ้าพลาดไปก็กัดอีกเนี่ยความสุขกลายเป็นความทุกข์เพราะ attachment นั่นเอง Even the thing which we love most of all, the thing we desire most of all, namely happiness, as soon as we attach to it, it creates trouble. Even happiness, this wonderful thing that we love so much, if we attach to it, it gets heavy, it gets hot, and it burns us, it bites us. As soon as when we are attached to happiness, then struggling to get happiness is dukkha. Experiencing the happiness itself turns into dukkha. The side effects are dukkha. We become careless, which makes more dukkha. So attaching even to happiness creates many, many problems. When we can experience happiness without attaching to it, then we are really free. ที่ดูทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งภายในทั้งภายนอกก็จะมาพบว่าโอ้ไอ้สิ่งที่มัน attachment ก็คือความหมายหรือคุณค่าของความเป็นบวกหรือความเป็นลบ positiveness and negativeness นั่นแหละมันมาจากทุกทิศทุกทางมาจากอะไรก็ได้พอไป attach ความเป็นบวกความเป็นลบนั้นก็เกิดปัญหาในภายนอกก็เกิดปัญหาในภายในก็เกิดปัญหาในภายนอกภายในก็เกิดปัญหาท่านอย่าได้ attach ในสิ่งใดไม่มีสิ่งใดที่ควร attach พุทธศาสนาจึงมีหลักว่าไม่ attach ในสิ่งใดทุกสิ่งไม่ควร attach นี่ประโยชน์ของการไม่ attach. So we look outside and we look inside, we look inside and look outside, and discover that no matter what we attach to, it makes trouble. Whether we attach to things inside of ourselves or things outside of ourselves, this attachment gets heavy and creates problems instantly. When we see that all the things that we might attach to are just a source of trouble, that all attachment just makes problems for us and for others, then we learn that it's much better not to attach, that there's no need to attach. So this is why all these different things, attachment coming from all directions, we see in the end as arising from we see that all attachment comes down to attaching to positiveness and negativeness. When we see this,
it's possible to be free and not to attach to the positive and to the negative. And then when there's no attachment at all, then we are free. And so this is why Buddhism teaches don't attach. Buddhism teaches there isn't anything worth attaching to. แล้วมันก็แปลก มีความแปลกที่ว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วหมดไปแล้วเป็นอดีตมันก็เอามา attach ได้สิ่งที่เป็นปัจจุบันอยู่เฉพาะหน้านี่ก็ attach ได้แล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงยังเป็นอนาคตอยู่ก็เอามา attach ได้ด้วยความคิดความนึกความ attach มันมีรอบด้านแล้วก็เลยเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความทุกข์ Something very strange about attachment is that even things that have passed us by, which happened long ago, we can still attach to these things. And then the things immediately in front of us, the present, we can attach to these as well. And even things in the future, even things that haven't happened, which haven't come, which aren't even real. Because of thought, we can attach to these things. And so we've got attachment all around us on every side. And this just makes a lot of trouble and a lot of dukkha. ถ้าจะพูดอย่างคริสเตียน ก็ต้องพูดว่าถ้าเรามี attachment ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ในโลกนี้แล้วก็ไปอยู่โลกพระเจ้ากับพระเจ้าไม่ได้เพราะมัน attach กับโลกนี้อย่างที่นี่เราไปได้จากโลกนี้ไปสู่โลกพระเจ้าแล้วเราไป attach พระเจ้าก็อีกก็หมดเลยก็มีแต่ปัญหามีแต่ความหนักมีแต่ความทุกข์คือไม่ต้อง attach อะไร Or if we speak in Christian terms, we can say that if we attach to anything in this world, then we cannot go to the kingdom of God. As long as we're grasping onto something in this world, there's no way we can get free to enter the kingdom of God. But okay, now we've entered the kingdom of God. If then you go and attach to God itself, then God becomes a lot of dukkha. God gets heavy. God becomes a problem. So no matter what, there is not anything worth attaching to in this world or in any world or anywhere. ภาวะที่ไม่ attach ในอะไรนั่นน่ะโลกพระเจ้าโลกของพระเจ้าคือภาวะที่ไม่ attach อะไรอยู่กับพระเจ้าโดยแท้จริงโดยไม่ต้อง attach อะไรเราก็หมดปัญหาเรียกว่ารอดพ้นหลุดพ้น salvation สูงสุดไปในปัญหาจากปัญหาต่างๆ The state of not attaching to anything at all is the kingdom of God. The state of total non-attachment, where there's no clinging to anything, not even God. This is the kingdom of God. This is the meaning of liberation, or the meaning of salvation. This is the true meaning of salvation, to be totally non-attached. ที่พูดอย่างบุดดิสต์พูดอย่างชาวพุทธ attach อยู่ ในสิ่งใดก็ติดอยู่กับสิ่งนั้นมีปัญหาที่ติดอยู่กับสิ่งนั้นพอไม่ติดในสิ่งใดไม่ยึดติดในสิ่งใดก็ไปอยู่กับนิพพานหรือภาวะแห่งนิพพานปราศจากความทุกข์โดยประการทั้งปวงไม่มีปัญหาใดๆนี่เรียกว่าหมด attachment แล้วก็ไปอยู่กับนิพพานเหมือนกับว่าไปอยู่กับโลกพระเจ้า Now we can speak in Buddhist terms. As soon as we attach to something,
it becomes heavy, it becomes a problem, it becomes dukkha. But when there's no attachment to anything, when there are no problems and burdens, then we enter nibbana. We are one, or we experience nibbana immediately. As soon as there is no attaching to anything, there is the condition of nibbana. In the same way that the Christian, when not attaching to anything, experiences the kingdom of God. ทุกๆศาสนาจะสอนเรื่องรอดหรือหลุดพ้น salvation emancipation แล้วแต่จะเรียกมันมีหลายคำแต่รวมความแล้วคือรอดจากสิ่งที่ผูกมัดครอบคลุมหุ้มห่อรอดจากสิ่งเหล่านี้นี่เรียกว่าเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดถ้ายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งนั้นจะกลายเป็นผูกมัดหรือเป็นที่คุมขังเป็นคุกเป็นตารางขังขึ้นมาทันทีนี่เราจะต้องช่วยจิตใจนี่ให้มันรอดจากอิทธิพลของความยึดมั่นถือมั่น All religions teach salvation. They teach or emancipation, liberation, whatever they call it. But in all religions, they are teaching salvation, which means just not being tied up or trapped in anything at all. As soon as we get attached to something, it binds us, it traps us, and that becomes a lot of heavy dukkha. But salvation is to be not tied up, caught up, or trapped by anything at all. This is the meaning of salvation, of emancipation, no matter what religion we're talking about, is this total freedom when there's nothing binding the mind, there's nothing covering or bundling us up, when there's freedom. And freedom means no dukkha, no problems, no burdens. คัมภีร์ยิวศาสนายิวโบราณก็ไม่ attach ใน good and evil ข้อความตอนต้นของ Old Testament ของไบเบิลไม่ attach good and evil เต๋าของเราจีก็ไม่ attachment ในยินในยางคือ positive และ negative ฮินดูก็ไม่ attachment ในปุญญะ and ปาปะพุทธศาสนานี่ก็ไม่ attachment ในทุกสิ่งที่จะเรียกว่าดีหรือชั่วหรือทุกอย่างที่มันเป็นคู่ตรงกันข้ามเพราะไม่ attachment ในสิ่งใดก็ฟรีจากสิ่งนั้นนั่นเป็นความรอดท่านทั้งหลายจงดูตัวเองว่ากำลัง attach อยู่ในอะไรแล้วก็ปลดเปลื้องสิ่งนั้นออกไปจะได้โดยอานาปานสติภาวนาแต่ที่สี่เรื่องธรรมะIn the very first pages of the Jewish Old Testament, it teaches that you should not attach to good and evil. It's right there in the very beginning of the Bible. Taoism teaches not to attach to yin and yang. The Hindu teachings tell us not to attach to punya and papa. And then in Buddhism, we're taught not to attach to anything at all, not to attach to good and bad, right and wrong, or any of the other pairs of opposites. When there's no attachment, then we are free. There's no trouble. Life is truly free. So you all ought to take a good look at yourself and see what it is you're attaching to, and then liberate those attachments.
liberate them by practicing Anapanasati, especially practicing this fourth stage or fourth tetrad that has to do with Dhamma. In this way, liberate all these attachments so that there is freedom and peace. ท่านมองเห็นเองอยู่แล้วไม่ต้องใครบอกว่าอานาปานสติไม่ attach ในกายกายะไม่ attach ในเวทนา feeling ไม่ attach ในจิตและสิ่งที่เป็นสมบัติของจิตแล้วก็ไม่ attach ต่อธรรมหรือธรรมชาติทั้งปวงธรรมชาติทั้งปวงไม่ attach ต่อสิ่งทั้งสี่นี่แล้วก็คือไม่ attach ต่อสิ่งใดๆท่านใคร่ครวญให้เห็นมองให้เห็นแล้วก็ปฏิบัติให้ได้ You can all see for yourself without having to be told by anyone else that in Anapanasati there is non-attachment to the body, non-attachment to the feelings, non-attachment to the mind and all the wealth of the mind. And there's no attachment to Dhamma, to Dhammas, to all the things, whether positive and negative or whatever, that make up this world. You can see this just by practicing. If you pass through enough practice, you will see for yourself that in Anapanasati there is no attachment to anything at all. เมื่อท่านไม่ attach ในสิ่งใดโลกนี้ก็จะไม่มีความเป็นบวกหรือความเป็นลบแก่ท่านทั้งหลายก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ positiveness negativeness ในโลกอีกต่อไปนั่นคือ free หลุดรอดโลกไม่มีอิทธิพลใดๆเหนือจิตใจของเราอีกต่อไป When there is no attachment to anything, then positiveness and negativeness cannot trap us, cannot influence us. And so then there are no problems arising because of the positive and the negative, and we are free. We are free because there's nothing that can make any problems for us ever again. เดี๋ยวนี้โลกทั้งหมดบูชา positiveness มากเกินไปใช่ไหมขอช่วยดูนี่สำคัญมากเรากำลังหลงใน positive ความเป็นบวกในโลกนี้มากเกินไปใช่ไหม Now the whole world is worshiping and indulging in the positive. Isn't that so? If we take a good look and see how much the world is caught up and infatuated by the positive. Isn't this true that the whole world is deceived and trapped by positiveness? ความเป็นบวกมันจึงเฟ้อนะความเป็นบวกจึงเฟ้อในโลกมันครอบงำไปด้วยทุกหนทุกแห่งเราเป็นทาสของโพสิทีฟเราก็ไปซื้อหาวัตถุสิ่งของปัจจัยอะไรที่จะมาส่งเสริมความรู้สึกเป็นบวกเต็มไปทั้งบ้านทั้งเรือนเต็มไปทั้งโลกเนี่ยเพราะว่าเราไปหลงความเป็นบวกในโลกโดย attachment นั่นเอง So the positive is in excess. Positiveness is now excessive. And so we spend so much time and energy traveling around and collecting and buying things that will give us some positiveness. And so our homes, our houses are just crammed full of stuff that will be positive for us, that will make things positive for us. And so our lives are full of excessive positiveness. And all this is because of attachment. It's just because of attachment. ขอให้ท่านทั้งหลายพยายามฝึกอานาปานสติให้สำเร็จ
มีความรู้มีผลมีคุณค่าของอานาปานสติให้ได้แล้วท่านก็สามารถหายใจทีเดียวขับไล่ความเป็นบวกความเป็นลบในโลกออกไปหมดสิ้นด้วยการหายใจทีเดียวหายใจทีเดียวไม่มี positive เน็ต negative เน็ตเหลืออยู่ในโลกนั่นมันมากถึงขนาดนั้นนะขอให้สนใจเถอะ And so we hope that you will all be interested in Anapanasati, because this will give us the means to understand all the areas of life and live and respond to things without attachment. Through Anapanasati, we can live in this world full of positive and negative things without being their slaves. We can be free of all the power of the positive and negative. With just one breath, if we really develop our practice, with just one breath, we can completely sweep aside all the positive and the negative in the mind. And so we hope that you will be very interested in this practice. It has tremendous benefits. We hope you will take the time to find out how to practice, and then once you know how to practice, that you will practice diligently and correctly in order to be free. ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นท่านจะใช้อานาปานสตินี้อย่างวิทยาศาสตร์ก็ได้ท่านจะใช้อย่างอนามัยวิทยาก็ได้ท่านจะใช้อย่างศิลปะที่งดงามที่สุดก็ได้จะใช้อย่างธรรมะคือหน้าที่เพื่อความรอดหน้าที่เพื่อความรอดก็ได้จะใช้อย่างศาสนาก็ได้จะใช้อย่าง superstitious power ก็ได้ขอให้ท่านสนใจเถิดมันมีผลเกินค่าเกินที่จะกล่าว As we mentioned at the beginning, you can use Anapanasati as a science if you wish, or you can use it for health, or you can use it as an art. You can use Anapanasati as Dhamma, as a duty. You can even use Anapanasati as religion. And it's even possible to use Anapanasati as superstition for the sake of magic powers and so on. Take a good look at Anapanasati and see all the different ways we can use it, all the many benefits that come from it. And then you will appreciate what you have now available to you. ช่วงเวลา10 วันของการฝึกฝนนี่มันไม่อาจจะทำให้บรรลุผลทั้งหมดนี้ได้แต่ก็เป็นความรู้เป็นเบื้องต้นเป็นจุดตั้งต้นของความรู้ที่ท่านจะต้องปฏิบัติศึกษาต่อไป10 วันครั้งที่2 10 วันครั้งที่3อะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้กลับไปบ้านแล้วก็ขอให้ทำต่อจนให้ได้ผลอย่างที่กล่าวมานี่คืออานาปานสติและประโยชน์ของอานาปานสติ It's unlikely that in 10 days you will achieve or experience all of these benefits and results. It's much more probable that you must continue practicing for a while until these benefits will occur. So this 10-day retreat is not meant that you're going to have all this happen to you at once, but this is a starting point where you can take the time to understand how to practice, and then you can put that into practice
for the rest of your life. If you wish, you can come back for a second 10 days or a third 10 days in order to supplement and deepen your understanding and your ability to practice. But you can practice wherever you go. The important thing is to understand the basics of practice enough to be able to do it. And then you can add more refined, more detailed information as you go. The important thing, however, is not coming here for retreats or reading books or all that, but to practice this consistently. The retreat, books, whatever, are to tell us how to practice, but it's all worthless until we actually do practice it. Through practice, we can realize all the various benefits that we've been talking about. ขอขอบคุณท่านทั้งหลายในการเป็นผู้ฟังที่ดีและขอแสดงความหวังว่าท่านทั้งหลายจะมีความก้าวหน้าในความรู้และการปฏิบัติอานาปานสติของท่านยิ่งขึ้นไปจนกว่าจะถึงที่สุดขอยุติการบรรยายในวันนี้ And last of all, we thank you again for being good listeners, for patiently staying with us. And we hope, we'd like to express our wish that you will progress in your understanding and in your practice of Anapanasati until you reach its limit. So thank you, and we'll close today's talk.